I dey jare. Oya, take. Ah, thank you. How for your arrangement now? I hope say e dey go well. Dey go well, jare. Don't worry, if I reach there, you go come join me. I trust you. There's no how I go leave you for Naija now. Wetin you wan dey do? You wan dey sell crayfish? No, I trust you. I go, no, don't worry. When I get there, I'll make arrangements. You come over. Okay. A few moments later. Wait, okay, chill, chill. Why are you looking? Wait, did you see me? See you doing what? Okay, fine. I swapped your food. Fine, it's because your food was bigger than mine. Eh? Yes, now you don put plenty food and you put big meat sef inside your food. I had to change. Ah, this girl don kill me. Ah. Why you change the food now? You dey joke? I no understand. It's funny. What's that serious now? Kí ni ṣẹlẹ̀? Ah, my belle. Because I ate your food. Ah! Jesus, Jesus, Jesus. I no come understand you. What's going on now? What's happening? Babe, ah, wow. Finally, I come inside your house. Ah, wait, wait, wait. No because say I let you inside, na make you come dey talk rubbish. You know as e dey be. Since when I don dey toast you wey you no dey gree, just dey do anyhow, dey do, you dey do. Eh, no bring that matter come here o. No vex, no vex. Your friend come. She comot, she go do one or two things. You know say she dey travel very soon now. She no dey. Shey you dey craze me? Wetin be this one wey you dey do? Calm down now. I dey happy say me and you dey together. Ah, really? No touch me. Abi something dey do this one? Ah, where she come go now? She go do one or two. I tell you say she dey travel now. She dey travel, okay, for burial, abi person die for her village. Chai, the way people dey die these days. E dey get the time wey you dey think straight. She no dey go burial. She dey travel go Dubai. Dubai? Eh? That small girl dey go Dubai? She no be small girl, na why dey call am small girl. Hey, wait o, na the two of una dey follow go, abi? No, she go go, she go. If you go arrange herself well, fit come join. I no understand. No be the same girl wey you carry come Lagos here? Eh, nothing dey there na. Na him she dey first you go Dubai? How she take do am? You sure say this girl never go village go carry juju come? I no understand wetin you dey talk. I don dey suspect this girl since when this girl enter here. This girl come here, she dey very, very slim and dark. Now she come dey yellow. You dey here, she don first you get big nyash. You dey here, she don first you get breast. You know say na this thing now dey vex me for where you dey. Which one be nyash and breast for wetin you dey talk? No vex, but wetin I dey try talk na, person wey you carry come Lagos, how you get now wan go first you go Dubai? Eh? Or you no dey work. Na you wey be helper, na you be the breadwinner now between the two of una. Na you bring am come here, na you suppose carry am go Dubai. How she go come go Dubai, come carry dey go Dubai? No dey touch me for breast. Now no go touch my own back. But see, wetin I dey try tell you now be say, you know better this girl go don go village, go carry juju, change your destiny. Ah, no talk that one now. She no fit use my destiny. See, now I tell you, these girls of nowadays wey dey come Lagos, yeah, they no dey carry good mind come nowadays o. They dey carry plan. They go carry plan to come dey better than you. Think am na. How the girl go come? First you get breast, first you get nyash, come still first you wan dey go Dubai. Wetin na make I think? Dey talk breast. Think am na. The girl mind don go wide. Come go first you go Dubai. Think am. Maybe he don try to change your destiny like this. Ah, this girl don kill me. This girl don kill me. Ah, ah. My stomach. Hey, ẹ gbà mí kẹ́.